Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Dan mahasiswa UT yang saya banggakan, semoga tetap dalam keadaan sehat, tetap dalam keadaan semangat. Dan tak terasa kita sudah masuk ke pertemuan ketiga atau sesi ketiga, yang berarti sudah ada 3 sesi diskusi yang sudah selesai. Kemudian kita mulai masuk ke tugas 1, teman-temannya. Tugas 1 dikerjakan di pertemuan ketiga atau di sesi ketiga. Adapun materi yang akan kita bahas di sesi 3 ini adalah tentang literasi media. Adapun yang harus kita kuasai yaitu membandingkan literasi media antar masa berdasarkan sejarahnya, kemudian bagaimana bentuk media sosial yang ada pada saat ini, dan bagaimana jurnalisme warga itu terjadi di masyarakat. Nah, dengan materi ini mahasiswa itu diharapkan untuk menguasai evolusi media, perubahan-perubahan media dari masa ke masa, kemudian bagaimana media massa dan budaya, bagaimana transisinya, ya, bagaimana literasi media itu menjadi sangat penting, dan bagaimana fungsi media akhirnya dapat mengevaluasi status dan kredibilitas situs di web-web yang ada. Ya, teman-teman UT yang saya banggakan, tetap memacu diri, tetap menyemangati dan saling memotivasi agar kita semua di tugas 1 ini bisa selesai dan semua bisa mengirimkan, ya. Mohon perhatikan ketetapan pengirim supaya kita bisa menilai, tutor bisa membaca dan menilai dengan baik tugas-tugas yang teman-teman kirimkan. Baik, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.